Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ, уе зӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы цӕрджытимӕ. Ныртӕккӕ ис Дыгуры районы. Сӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбацыдысты Дигорайы цӕрджытӕ. Цавӕр хъуыддӕгтӕ сӕ тыхсын кӕны, уый бынаты базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дигорайы культурӕйы бынӕттон хӕдзарӕй нӕм рацӕудзӕн комкоммӕ бастдзинады. Алинӕ, дӕ изӕр хорз, радзур ма нын бӕлвырддӕр фембӕлды тыххӕй, цавӕр фӕрстытӕ сӕвзӕрд цӕрджытӕм Битарты Вячеславмӕ? Сабинӕ, дӕ изӕр хорз. Ныртӕккӕ стӕм Дигорайы культурӕйы хӕдзары. Ам абон ӕрбамбырд сты Николаевскы, Мостыздӕх, стӕй Дигорайы цӕрджытӕ. Фембӕлынмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ, фарстатимӕ. Радон хатт та Дигорайы цӕрджытӕ фӕрсынц районы рынчындоны тыххӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕмӕй рынчындоны дзӕбӕх кӕныны бар сын уа, уый тыххӕй бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц. Стӕй уыимӕ ма тӕрсынц, рынчындон тагъд рӕстӕджы кӕй сӕхгӕндзысты, уый. Уымӕй. Годжысаты Тамерлан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй дыууӕ хатты рынчындон бабӕрӕг кодта, цӕмӕй йӕ сбӕлвырд кӕна, цы куыд уавӕр у ныртӕккӕ рынчындон, уый тыххӕй. Куыд загъта, афтӕмӕй дохтырты нымӕц нӕ фӕкъаддӕр ис, стӕй рынчындонӕн сӕхгӕнынӕй тӕссаг нӕу. Уыимӕ ма Дигорайы цӕрджытӕ тыхсынц, Тауаситы онгыл цы зӕронд ӕмдзӕрӕн ис, уый бынтон заууатмӕ кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй. Сӕ курдиат бахастой Битарты Вячеславмӕ, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ исты федералон программӕмӕ гӕсгӕ сын ног хӕдзӕрттӕ саразой. Дарддӕр дӕр уын хабӕрттӕ хъусын кӕндзыстӕм. Сабина. Бузныг, Алинӕ. Ӕз та ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, комкоммӕ эфиры Дыгуры районӕй уыд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Уым Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмбӕлы районы цӕрджытимӕ. Абон ма Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Уӕрӕсейы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры ӕххуысгӕнӕг Сергей Прокопов ӕмӕ Уӕрӕсейы акционерон банчы департаменты разамонӕг Александр Фукаловимӕ. Ӕмбырды ныхас кодтой ресурсон организацитӕн сӕ лӕггӕдтӕн комкоммӕ хуызы фидыны тыххӕй. Проекты райрӕзтыл Цӕгат Кавказы бакусдзысты Уӕрӕсейы президенты хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан у лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Цӕгат Кавказы федералон программӕйы архайынц куыстуат Россети Северный Кавказ ӕмӕ Газпром Межрегионгаз. Ӕрӕджы энергетикӕ, газы кусджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы банк бафыстой сӕрмагонд бадзырд. Уый руаджы ӕмбырд кӕндзысты лӕггӕдты тыххӕй фиддонтӕ. Сӕ иумӕйаг гӕххӕтты руаджы фӕзындзӕн ӕнӕрмӕджы хыгъд. Уыимӕ ма скӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы адристы ӕмӕ абонентты базӕты инвентаризаци. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы ногдзинад хъуамӕ цӕрджыты цардыл хуыздӕрырдӕм фӕзына. Хъуамӕ сын ӕппӕт лӕггӕдтӕн дӕр иу бынаты бафидыны фадат уа. Битарты Вячеслав куыд зӕгъы, афтӕмӕй лӕггӕдтӕ кӕнӕн организаци хъуамӕ нысангонд уа Цӕгат Ирыстоны. Пайдагӕнджытӕй цы процент исой, уый та хъуамӕ бӕрзонд ма уа. Абон Зилгӕйы кадджын мадзалы рӕстӕг байгом кодтой Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн. Сцӕттӕ Къостайы 160 азы юбилеймӕ. Уыимӕ ма ацы аз Зилгӕйы хъӕуы сӕххӕст 205 азы. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл бирӕ адӕм бацархайдтой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад Лалыты Левӕн уӕлдай зынаргъ у. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ахӕм зындгонд адӕймаджы ном рох ма уа. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, уый тыххӕй йӕ хӕсыл нымайы, фидӕны ӕнустӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ Леуаны фырты ном зӕрдӕты цӕра. Ӕз дӕн ардыгон зилгиаг. Мӕ фӕхъуыды кодтон мӕ сӕрдӕмбалимӕ дӕр, сбӕлвар кӕнон мӕ номӕй хъӕуӕн. Мӕнӕн бирӕ фӕндтӕ уыди, бирӕ хъуыддӕгтӕ уыди, фӕлӕ дзы се ппӕтӕй хуыздӕр ӕрхъуыды кодтон Къостайы бӕрӕгбон ӕмӕ хъӕуы бӕрӕгбон баиу кӕнӕм. Ӕмӕ Къостайӕн цы нӕ бантысти, уый хъуамӕ махӕн бантыса. Мадӕм кӕрӕдзийыл бӕттӕм. Сывӕрдтам, уӕд ма ххуырст дӕр нӕма уыди. Сывӕллӕттӕ ӕмбырд кодтой дидинджытӕ, мӕнӕ быдыры дидинджытӕ. Мӕ сывӕрдтой дидинджытӕ сӕхи зондӕй, сӕхи хъуыд-хъуыдыйӕ, мӕ сӕ къамтӕ истой йӕ быны. Нӕхъӕн Ӕмӕ уыцы къамтӕ баззадысты сӕрӕнбонты сӕ хӕдзӕртты, мӕ хъуыды кӕндзысты, мах Къоста ӕрӕвӕрдтам дидинджытӕ райдианы. Зилгӕйы хъӕуыл тагъд сӕххӕст уыдзӕн 25 азы. Уыимӕ Лалыты Левӕн тынг ӕхсызгон у, Къостайы 160 азы юбилеймӕ иу азмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый. Уый руаджы йын фадат фӕци балӕггад кӕнын Зилгӕйы адӕмӕн ӕмӕ сын сӕ культурӕйы хӕдзары кӕрты зындгонд фыссӕджы цыртдзӕвӕн сӕвӕрдта. Нӕлгоймаг иумӕ дыууӕ хатты нӕ бацархайдта ацы ахсджиаг хъуыддагыл. Уый размӕ ма Къостайы номыл сӕвӕрдта ӕртӕ цыртдзӕвӕны. Куыннӕ дӕ бафӕнддзӕни ахӕм лӕгӕн дӕ бон цы уый скӕнын? Уӕд цавӕр ирон лӕг дӕ? Уӕд нын Къостайы фӕдзӕхст ма нӕ цӕмӕ хъуыдис, ӕмӕ нӕ ирон куырыхон лӕгтӕ куы нӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд. Кӕд ӕмӕ нӕ раздзӕуӕг у ирон адӕмӕн, дунейыл дӕр хъуыстгонд чи у, уӕларв стъалы кӕмӕн ис, уыцы лӕгӕн хъуамӕ ма суа. Уый мӕ сӕрмӕ не схастон, ӕмӕ мӕ бон цас уыдис, уыйбӕрц баархайдтон. Ӕмӕ фӕкастысты мӕм алырдыгӕйты, кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕ. Лев куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хъуыддаг раппӕлыны тыххӕй нӕ кӕны. Йӕ сӕйраг нысан у адӕмӕн пайда хӕссын, цӕмӕй дзы фидӕны йӕ кӕстӕртӕ сӕ сӕртӕ бӕрзонд хӕссой. Ӕмӕ ӕрмӕст Лев нӕ хъуыды кӕны фидӕныл ахӕм хуызы. Левимӕ иузӕрдионӕй архайынц ӕндӕр адӕм дӕр. Кцойты Герман ӕрӕджы Беслӕныхъӕуы сӕвӕрдта бюст. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй рагӕй фӕнд кодта нӕ фыссӕджы номыл исты хорздзинад ракӕнын. На юбилейные дни Костахи Тагурова, которому в этом году 15 октября исполнится 160 лет. И нам, я скажу, несказанно повезло. Когда Лев, хотя Лев Герасимович говорил, что ему повезло, что вдруг писательская делегация Ставрополя. А я вам скажу, что нам повезло. Ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрбамбӕлдысты кадджын уазджытӕ Стъараполӕй. Уыдонӕн тынг ӕхсызгон уыд, стӕй ма Лалыты Левы сконд цыртдзӕвӕн дӕр куы федтой, уӕд. Зилгӕйы адӕмӕн дӕр ӕхсызгон уыди уазджытимӕ фембӕлын, ӕмӕ ма сӕ сбуц кодтой лӕвӕрттӕй дӕр. Уазджытӕ ма бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕрӕдзийӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой. Уӕдӕ хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ныр сӕрыстыр уыдзысты, сӕ хъӕу ахӕм цыртдзӕвӕн кӕй сӕвӕрдтой, уымӕй. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр фӕкуыстон ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ зонын, Къостайӕн цы кад уыди Ирыстоны, уый. Ӕмӕ Зилгӕмӕ ахӕм кадджын хабар кӕй ӕрцыди, уый мын тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ Хуыцауы салам сӕмбӕлӕд зилгӕйаг сиахс Лалыты Лёвайыл махӕн уыцы кад чи скодта. Тагъд рӕстӕджы Зилгӕйы хӕдзары культурӕйы кӕрты Къостайы цыртдзӕвӕны раз сараздзысты фонтан, ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай бандӕттӕ дӕр. Кцойты Германы хъӕппӕрисӕй та ныссадздзысты бӕлӕстӕ. Къутӕрты Айдӕ Гаглойты Сергей ахӕм хабӕрттӕ. Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 15 октябры хӕст кӕны 160 азы. Уыйадыл арӕзт цӕуынц бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ. Уыцы бонмӕ нӕ горӕты районты бацӕттӕ кӕндзысты концертон программӕтӕ ӕмӕ экскурситӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл нӕ горӕтмӕ ӕрӕджы саккаг кодтой уазджытӕ Стъараполӕй. Ӕрцыдысты стыр делегацийӕ. Семӕ уыд сӕ фысджыты цӕдисы разамонӕг дӕр. Бафӕндыдис сӕ афӕлгӕсын рухстауӕг фыссӕг, нывгӕнӕг, публицист, ирон адӕмы раздзог Хетӕгкаты Къоста кӕм цард ӕмӕ архайдта, уыцы бынӕттыл. Журнал Ирӕф-ы сӕйраг редактор ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг рагагъоммӕ баныхас кодта, цӕмӕй Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ саразой фембӕлд. Айдагъ хе сӕ зӕрди ке рӕфтудӕй ӕма Хетӕгкати Къостай игурӕн бони 160 анзей размӕ ин е бунӕттӕ фӕййинун, хуӕздӕрӕй базонун, е махӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Уомӕн ӕма Хетӕгкати Къоста махӕн ӕй нӕ устур лӕг. Иристонӕн ӕностӕмӕ кадӕ ка скодта, уӕхӕн поэт. Ӕгас мах, айдагъ махӕн нӕ, фал ӕгас Цӕгат Кавкази мӕнмӕ гӕсгӕ уой хузӕн устур поэт нӕ адтӕй. Уыимӕ ма делегацийы минӕвӕрттӕ разыйӕ баззадысты ацы цымыдисаг фембӕлдӕй, уымӕн ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстадон фӕндаг баст у Стъараполимӕ. Поэт Николай Ананченковы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый тынг бирӕ уарзта Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Куыд нымайы, афтӕмӕй Хетӕгкаты Леуаны фырты ном ӕрмӕст Ирыстоны адӕмы хсӕн нӕу хъуыстгонд, фӕлӕ ма ӕгас Стъараполы дӕр. Имя Костахи Тагурова. Ӕз фыццаг хатт Къостайы сфӕлдыстадимӕ базонгӕ дӕн нӕхимӕ, Стъараполы, 1987 азы. Уынджы тезгъо кӕнгӕйӕ фембӕлдтӕн Къостайы номыл арӕзт музейыл. Хӕстӕгдӕр ӕм куы бацыдтӕн, уӕд ӕй базыдтон, уый уыд ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, фыссӕг, публицист Хетӕгкаты Къоста. Ӕмӕ уӕд сцымыдис дӕн, бафӕндыдис мӕ йе сфӕлдыстадыл афӕлгӕсын. Ацы бонты Цӕгат Ирыстоны сӕмбӕлдысты Санкт-Петербурджы дӕсны специалисттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕмӕ абон дохтыры ӕххуысмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Кусгӕ балцы ардӕм ссыдысты хуыздӕр кардиохирургтӕ, окулисттӕ, сылгоймӕгты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн специалисттӕ. Нӕ республикӕйы сты дыккаг бон. Сӕ пайдайаг хъуыддаджы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Уаситы Зӕлинӕ. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы абон бирӕ адӕм уыд. Ам дыккаг бон пациенттӕм кӕсынц Санкт-Петербурджы фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Се хсӕн хирургтӕ, окулисттӕ ӕмӕ сылгоймӕгты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕг дохтыртӕ. Куыст сын бирӕ ис. Алчидӕр сӕ боны ӕмгъуыдмӕ фены 30 адӕймагӕй фылдӕр. Очень трудно выделить какие-то... Тынг зын у цавӕрдӕр сӕрмагонд хайад равзарын. Алы дӕсныйад дӕр ахсджиаг у. Акушер, эндокринолог, терапевт ӕмӕ офтальмолог. Ацы дӕсныйӕдты хъӕугӕ сты. Зӕгъӕм, мӕнӕ мах дыууӕйӕ ӕрцыдыстӕм. Ӕмӕ ма бакӕсут, цас адӕм сӕм лӕууы рады. Мария Бабошкайы исӕнуаты раз дӕр бирӕ адӕм ис. Дохтыр нын куыд радзырдта, афтӕмӕй хъусты низтӕй рынчын сты ацӕргӕ адӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ кӕстӕртӕ дӕр райдыдтой ацы низӕй рынчын кӕнын. В прошлом году Фарон Санкт-Петербурджы ирон диаспорӕ балӕвар кодта нӕ республикӕйӕн хъӕугӕ дзӕбӕхгӕнӕн гӕрзтӕ. Ныртӕккӕ дзы архайынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, уӕ дохтыртимӕ кӕй кусын, уый. Эндокринологийы кабинеты раз дӕр бирӕ адӕм. Дыууӕ бонмӕ Анна Лискер райста 60 адӕймагӕй фылдӕр. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг низтӕ сты сӕкӕры ӕмӕ уартхуыз рӕзынӕгимӕ баст. Алы рынчыны дӕр фӕнды йӕ низы тыххӕй бӕлвырддӕр базонын. Иртӕстытӕм гӕсгӕ мӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ уӕ дохтыртӕ алывӕрсыгӕй ӕркӕсынц рынчынмӕ, рагацау низ раиртасыны тыххӕй. Уыимӕ уӕлӕмхӕст иртӕст куыстытӕ нал хъӕуынц. Ныр фӕндзӕм хатт Санкт-Петербурджы дохтыртӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма уыдон бирӕ рӕтты уыдысты, Чикола ӕмӕ Горӕтгӕрон районы дӕр. Райсом та абалц кӕндзысты Алагиры районы рынчындонмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георги, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ кӕд нӕ республикӕмӕ ссыдысты сӕрмагонд специалисттӕ, уӕд Цӕгат Ирыстоны ӕрыгон дохтыртӕ та абалц кодтой нӕ бӕстӕйы хуыздӕр клиникӕтӕм. Сӕ балцы сӕйраг нысан – сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕнынмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы райрӕзты агентады разамонӕг Плиты Алыксандр. Мадзал къухы бафтыд республикӕйы хицауады хъӕппӕрисӕй. Ахӕм фадат фӕзынд травматологтӕн ӕмӕ практикӕ чи цӕуы, уыцы хирургтӕн. Мадзалы фӕлгӕты архайдзысты конференциты ӕмӕ ахуырадон курсыты. Ӕдӕппӕтӕй сты аст дохтыры. Стажировкӕ ацӕуыны хъуыддагӕн республикӕ ӕвзары хуыздӕр дохтырты ӕмӕ сӕ сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты бахӕссынц националон проект здравоохранение-мӕ. Стажировкӕйы размӕ специалисттӕ бафыссынц социалон контракт, уый фӕстӕ цы регионӕй сты, уым бакусынц ӕртӕ азы. Нырон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Нӕ бӕстӕйы регионты ӕндадзджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы. Ссыдысты Стъараполы крайӕ, Саратовы, Кемеровы, Челябинскы областтӕй, Цӕцӕн, Башкортостан ӕмӕ ӕндӕр бынӕттӕй. Дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ кӕрӕдзийӕн амонынц Ӕрыдоны Цӕгат Кавказы хӕххон-технологон колледжы. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕ ӕрцыдысты уӕлӕмхасӕн профессионалон программӕйы фӕлгӕты. Программӕ кусын райдыдта июлы. Ныридӕгӕн дзы ахуыртӕ ацыдысты архайджыты дыууӕ къорды. Специалисттӕн саразынц профессионалон хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ саразынц практикон хӕстӕ. Ахуыртӕ кӕронбӕттӕн архайджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Сабаты Цӕгат Ирыстоны ногӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн республикон зиу. Ӕфснайынмӕ рацӕудзысты министрадтӕ, ведомствоты, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, экологон акци аразыны хъӕппӕрис разынд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Ахӕм зиутӕ уыдзысты алы мӕйы фӕстаг сабат дӕр фӕззӕджы кӕронмӕ. Дыууын фӕндзӕм октябрӕй дыууын ӕвдӕм октябры онг Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг театры ацӕудзӕн спектакль «Гамлет»-ы премьерӕ. Театры аивадон разамонӕг Владимир Уваровы ныхӕстӕм гӕсгӕ спектаклы режиссер у Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, аивады сгуыхт кусӕг Валерий Попов. Июлы спектаклӕн уыд рагагъоммӕ равдыст. Зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ныр билеттӕ балхӕнӕн ис электрон хуызы дӕр. Иуӕндӕсаздзыд Лада Шаталова сси фыццаг каналы сывӕллӕтты шоу «Лучше всех» архайӕг. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ӕвзарӕн къӕпхӕн амонӕг журнал «Наши дети» сӕйраг редактор Элина Марзакулова. Чызджы диссаджы хъӕлӕс кӕсджыты ӕмӕ редакцийы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ладӕйы курдиат ирдӕй зыны. Хӕрзӕвзонгӕй у ӕхсӕнадон ӕмӕ уӕрӕсейаг конкурсты лауреат, хъазы оперӕ ӕмӕ балеты Дзӕуджыхъӕуккаг театры спектакльты хорзӕхджын ӕрцыд «Одаренные дети России», зӕгъгӕ, премийӕ. Равдысты Цӕгат Ирыстонӕй йӕхи канд Лада Шаталова нӕ равдыста, уый размӕ Мӕздӕджы ӕрыгон цӕрӕг Джабраил Эржепов дисы бафтыдта зарынӕй ӕмӕ кавказаг кӕфтытӕ кӕнынӕй. Телевизион рауагъды архайд у республикӕйы кастингы фыццаг къӕпхӕн. Нырма уал продюсертӕ равзӕрстой дыууӕ сывӕллоны. Уыдон ныридӕгӕн архайдтой съемкӕты. Редактортӕ куыд загътой, афтӕмӕй тынг хорз бацархайдтой, цалдӕр кандидатурӕйы ма ӕркастысты. Бафтыдта Эллина Марзакулова. Бафтаудзыстӕм ма уый, рагагъоммӕ ӕвзӕрст Дзӕуджыхъӕуы уыд 2010 азы апрелы. Архайдта дзы 100 сывӕллоны. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты слестгӕнӕн управленийы Кировы районы слестгӕнӕн хайады 39 аздзыд Ӕрыдоны цӕрӕгы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Азымджын ӕй кӕнынц, ӕнӕрхъуыдыйӕ адӕймаджы кӕй амардта. Слестгӕнджыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 2010 азы дыууын дыккӕгӕм сентябры авд сахаты ӕмӕ 30 минутыл азымджын уыд кӕсаг ахсынмӕ Кировы районы Комсомольскӕйы хъӕуы. Хӕцӕнгарзӕй ӕнӕарӕхстӕй спайда кӕнгӕйӕ йӕ 44 аздзыд ӕмбалы дзӕгъӕлӕхст фӕкодта. Нӕлгоймаг уӕззау цӕфӕй амард рынчындоны. Ныртӕккӕ фыдракӕнды тыххӕй цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Куыд ахадынц дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕхсӕнадыл, журналисттӕ цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнынц, цы хӕстӕ сӕвӕрынц сӕ размӕ, се рмӕг цӕттӕгӕнгӕйӕ? Куыд ӕмӕ цы хуызы журналистты ӕрмӕг адӕмӕн хорздзинад хӕссы ӕмӕ цӕй аххосӕй адӕмӕн сӕ дунеӕмбарынад ӕвзӕрырдӕм здӕхы, уыцы фарстаты фӕдыл абон нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд тымбыл стъол. Ӕмбырды сӕйраг нысан уацхӕсджыты фӕлтӕрддзинады тыххӕй ӕрдзурын. Уыимӕ ма раиртасын, адӕмыхӕттыты хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ ис, уыдонмӕ цавӕр ӕргом здӕхт цӕуы, уый. Архайдтой дзы бирӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, уыдонимӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй уазджытӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕхсӕнадыл тынг ахадынц куыд хорзырдӕм, афтӕ ӕвзӕрырдӕм дӕр. Мадзал та арӕзт ӕрцыд пысылмон дины управленийӕн разамынд ӕмӕ пысылмон дины ахуырадон фонды хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстоны муфтийы хӕдивӕг Ӕрсиды Патрас куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ахӕм конференцитӕ стыр ахъаз сты адӕмыхӕттыты ӕмахастдзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн. Очередное мероприятие, которое... Ацы мадзалы иу ӕмӕ дыууӕ хатты арӕзт не рцыд. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы архайӕм тымбыл стъолы хуызы. Ис нӕм бирӕ уазджытӕ, сӕ фылдӕр нӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр. Цӕгат Ирыстоны хицауад архайы, цӕмӕй нӕ республикӕ ӕмӕ Уралы дӕрддзӕф регионтимӕ фӕзына комкоммӕ уӕлдӕфон бастдзинад. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы райрӕзты агентады разамонӕг Плиты Алыксандр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ туристтӕ улӕфыны бынӕттӕ куы февзарынц, уӕд фыццаджыдӕр се ргом аздахынц уӕлдӕфон бастдзинадмӕ. Фылдӕр хатт равзарынц, ӕнцонтӕй кӕдӕм бахӕццӕ уыдзысты, уыцы бынӕттӕм. Куыд ма бафиппайдта, афтӕ кӕд республикӕйы туризмы райрӕзтыл бакусын хъӕуы, уӕд фыццаджыдӕр хъӕуы ӕркӕсын уӕлдӕфон бастдзинады фарстамӕ. Афтӕ ацы аз байгом кодтой ног рейсытӕ Ростовмӕ ӕмӕ Сочимӕ. Хӕдтӕхджытӕ вӕййынц адӕмӕй дзаг, комкоммӕ уӕлдӕфон бастдзинад фадат дӕтты нӕ республикӕмӕ инвесторты ргом раздахын. Дзӕуджыхъӕуы хӕххон металлургон техникумы цалцӕггӕнӕн куыстытӕн рахай кодтой 2 милуан сомӕй фылдӕр. Саив кӕндзысты хӕрӕндон ӕмӕ ногӕй баивдзысты хъармдӕттӕн системӕ. Ахуыргӕнӕндоны инженерон коммуникацитӕ дӕр ивд ӕрцӕудзысты. Куыстытӕн се мбис фесты, иннӕ хаймӕ та базилдзысты фидӕны аз. Техникумы директор Бирӕгъты Давиды ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕсгай азты нӕ цыдысты. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады фӕрцы ӕмӕ нӕхи хъарутӕй хъуыддаг хуыздӕрырдӕм фӕивдзӕн, зӕгъы Бирӕгъты Давид. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цалцӕггӕнӕн куыстытӕн спайда кодтой регионалон ӕмӕ ӕнӕбюджетон ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ныридӕгӕн уал базылдысты спортивон залмӕ. Ногӕй баивтой рудзгуытӕ, уыимӕ ма самал кодтой спортивон кусӕнгӕрзтӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн ахӕм хъусынгӕнинаг Цӕгат Ирыстоны делегацийы сӕ цымыдисаг равдысты тыххӕй нырыккон журналистикӕйы форум Ӕгас Уӕрӕсе 2019-ы схорзӕхджын кодтой дипломӕй. Балӕвар сын ӕй кодта Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы секретарь Роман Серебряный. Уый куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны журналисттӕ дыккаг аз бацӕттӕ кӕнынц цымыдисаг равдыстытӕ. Форумы уазджытӕн равдисынц национ кӕфтытӕ, базонгӕ сӕ кӕнынц ирон адӕмы культурӕимӕ. Ӕдӕппӕтӕй хуыздӕрыл банымадтой 11 регионалон хайады. Алкӕйдӕр сӕ фӕнысан кодтой, равдыстыты кампанийы архайдтой ӕппӕтадӕмон делегацитӕ дӕр. Се хсӕн Болгари ӕмӕ Кипры минӕвӕрттӕ. Мадзал аразджытӕ ма аккаг аргъ скодтой пресс-секретарьтӕн. Сарӕзтой сын сӕрмагонд конкурс. Уӕлдай ӕргом жюрийы уӕнгтӕ аздӕхтой пресс-службӕтӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты ӕмгуыстадмӕ. Специалисттӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд докладтӕ, фӕнысан дзы кодтой сӕ ведомствоты куысты тыххӕй. Мадзал аразджытӕ нӕ делегацийы минӕвӕрттӕн скодтой стыр аргъ. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ систы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады пресс-секретарь Абайты Ирина ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайды дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ координатор Бӕттиаты Оксана. Ӕмӕ ма нын ныртӕккӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй номинаци «Лучший дизайн» фыццаг къӕпхӕны диплом саккаг кодтой национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» диджитал производствойы службӕйы разамонӕг Асир Хамоевӕн. Хуыздӕр авторӕн программӕйы тыххӕй диплом радтой паддзахадон телерадиокомпани «Алания»-йы директор Хъуысаты Тимурӕн. Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» шеф-редактор Джанайты Альбинӕйы схорзӕхджын кодтой дипломӕй авторон программӕ «Большие осетины»-йы тыххӕй. Кады гӕххӕттытӕй ма фӕнысан кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы. Пресс-службӕтӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты ӕмгуыстады тыххӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы разамонӕг Сабанты Фатимӕйы медиапроект банымадтой хуыздӕрыл. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штелф ТВ-ыл. Стӕм зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизы нымӕстут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.